Hnub no tuaj teb qos, tuaj kawm qos na, kawm qos ib pawg qos no. Los txog qhov no, ua qos los txog qhov no na. Txog qhov no pom ib tsob tshuaj, kuv qhia tsob tshuaj no rau nej na. Tsob tshuaj ib yam li yog tus twg nyiam nyiam noj nqaij aub na, es thiab cov hniav tsis zoo nkauj, hniav phem phem ua hniav ncaig, hniav kab noj noj, mob mob hniav kab noj thiab koj cov hniav tawg tawg thiab to to qhov kab tshau tshau no no thiab cov hniav dub dub muaj nce nce hmoov zeb sib es. Ces tsob tshuaj no na, tsob no hu ua tsob ntoo nplooj daj qia na. Tsob no ces yog koj nyiam noj nqaij aub ces koj de cov ntsis mos mos li ntawm no na. De cov ntsis mos mos li lub ntsis no coj los xyaw nqaij aub na. De peb plaub lub ntsis tes yog ib khawm tes los haj yam zoo nyob ntawm koj nyiam noj ntau thiab tsawg xwb. Coj los tsaws xyaw nqaij aub na, tsaws xyaw nqaij aub noj li peb pluag xwb ces coj los tsaws xyaw cov siab aub na, daim siab aub xwb. Coj tsaws xyaw daim siab aub noj xwb ces koj cov hniav zoo nkauj no, tsis ua hniav ncaig thiab hniav tsis nce hmoov zeb sib na. Tsob tshuaj no zoo tshuaj mob hniav, tshuaj kom hniav zoo nkauj, hniav dawb ces tus twg tsis tau sim dua sim na, thiab tus cov hniav phem phem sim coj mus noj, noj tas zoo tshaj plaws tsob tshuaj no. Tshuaj txwj tshuaj laus tej laus qhia los. Tsob no hu tsob ntoo nplooj daj qia no na, coj tsaws xyaw siab aub noj ces zoo cov hniav, cov tib neeg muaj hniav ncaig hniav dub dub ntawd thiab cov hniav to to qhov hniav tawg tawg kab noj noj hniav. Koj noj tsob no xyaw siab aub tas ces, tsaws xyaw siab aub noj tas ces tsis muaj kab noj hniav li. Tsob ntoo nplooj daj qia na, saib zoo tsam nej ho coj mus de noj tsis yog npwj thiab na. Tsob no lub qia nplooj mas daj daj no thiaj yog.